Salut chers amis de la première année collégiale. Je vous invite de prendre votre manuel l'heure de français, je crois, page 98. السلام عليكم تلاميذ سنة أولى إعدادي، التحقوا بيا في الصفحة 98. Donc, notre leçon d'aujourd'hui est la suivante. Grammaire et communication. L'objectif, d'écrire une personne d'une manière valorisante. إذن وصف واحد الإنسان بطريقة قيمة مثمنة. إذن valorisante هي مثمنة. Consolider l'emploi de quelques moyens de mise en valeur، بالدعم ديال استعمال بعض الوسائل اللي تتعطي ال valeur أي القيمة. D'écrire pour mettre en valeur, d'écrire pour mettre en valeur, c'est-à-dire الوصف من أجل إعطاء القيمة أو التثمين. كما هو المعتاد تنحاول في القراءة الأولى نتهجى باش الناس اللي ما تعرفش تقرا تعلم تقرا من خلال هاد الطريقة. با در البدور était l'adolescente la plus intelligente, la plus généreuse de son temps. Elle était plus douce que la brise caressante et plus brillante que la lune. Quand elle passait, les gens s'écriaient quelle créature merveilleuse, comme elle est gracieuse. C'est très bien. D'écrire pour mettre en valeur, Badr al-Boudour était l'adolescente la plus intelligente, la plus généreuse de son temps. Elle était plus douce que la brise caressante et plus brillante que la lune. Quand elle passait, les gens s'écriaient quelle créature merveilleuse, comme elle est gracieuse. إذا من خلال قراءتنا لهذا النص لما تنهضروا بعدا تنهضروا لا بدر البدور، شنو تنستعملو هنا؟ عندنا الوصف. إذن وصفنا بدر البدور بأنها مراهقة adolescente الأكثر ذكاء والأكثر كرما في الوقت ديالها، وهي أكثر محنة que la brise caressante et la plus brillante que la lune، ولامعة أكثر من القمر. حينما تمر les gens الناس سيغوتو شحال زوينة هاد المخلوقة أو هاد المخلوقة العجيبة. Comme elle était gracieuse. Gracieuse هي الإنسان اللي تيعفو، جاية من la grâce العفو. إذا هنا وصفنا بعض البذور باستعمال ديال واحد les moyens de valorisation ديال التثمين والتقييم. ديال بدر البدور. Je comprends. De qui parle-t-on dans ce texte؟ على من تنهضروا في هذا le texte؟ Donc automatiquement, dans ce texte, on parle de بدر البدور. اذا على من تنهضروا؟ تنهضروا على بدر البدور. Comment ce personnage est-il présenté؟ اذا كيفاش قدمنا لك هذا ال personnage؟ واش قدمناه لك valorisant ou dévalorisant؟ اذا اش نقولوا؟ Ce personnage est présenté en valeur او d'une manière valorisante، بطريقه valorisante. Quelles sont les qualités de بدر البدور؟ ما هي صفات بدر البدور؟ صفات بدر البدور كاينين بزاف، مهم بغينا نديروهم كاملين تنديروهم، ومن اولا نديرو ثلاثة أربعة وتنحبسو. ممكن حنا نديرو كلشي باش تتعرف. عندنا adolescente، la plus intelligente، généreuse، عندنا douce، عندنا brillante، عندنا gracieuse. هما هادو الصفات ديالها، les adjectifs اللي عندنا هنايا. Relève les expressions et les procédés qui mettent en valeur le personnage. اذا شنو طلبوا منا؟ نجبدو الجمل او التعابير اللي درناها باش عطيناها en valeur. اذا استعملنا la plus واستعملنا la phrase exclamative واستعملنا même la comparaison. اذا عندنا التعابير اللي درنا، les procédés والتعابير، les expressions هما هادو. درنا la plus superlatif ودرنا la phrase exclamative ou la comparaison. Donc, je vous donne la réponse quand je termine de expliquer, je retiens. نعطيكم الجواب، voilà، مي غادي نساليو من الشرح ديال je retiens. المهم Donc, dans ce texte, on parle de Badr al-Boudour. Ce personnage est présenté d'une manière valorisante ou en valeur. L'adolescence intelligente, généreuse, douce, brillante, merveilleuse et gracieuse. Les expressions et les procédés qui mettent en valeur le personnage sont des superlatifs, l'exclamation, des qualités et l'énumération des qualités et les phrases exclamatives. نعاودو la quatrième question. Les expressions et les procédés qui mettent en valeur le personnage sont les superlatifs باش درناهم هي plus، l'énumération des qualités هي اللي درنا هنا adolescente، intelligente، généreuse، douce، brillante، merveilleuse et gracieuse، ou les phrases exclamatives. Les phrases exclamatives هما qui se terminent par un point d'exclamation exclamatif. C'est très bien. Donc, on passe. Je retiens. Mettre en valeur une personne. إذا مي تتجعل واحد الإنسان تحطو وتقيمو ودير التثمين ديالو، c'est montrer ses qualités. إذا أنك تبين الصفات ديالو. راه الضد ديال valoriser هي dévaloriser، يا اما بحال نقولوا بالدارجه. يا اما نكبر بك ولا نشوفك بحال هكا ولا نصغرك. Pour mettre en valeur une personne dans une description، ملي تنبغيو نديرو واحد التثمين او التقييم ديال واحد la personne فين في la description، on dispose de plusieurs moyens، عندنا بزاف ديال الوسائل ديال des expressions، ديال الجمل، telles que، من بيناتهم les présentatifs. هذا اذا les présentatifs شنو هي؟ اللي درنا هنا، تنبريزونطيو لك la personne او لا le personnage، c'est elle qui او لا voilà l'homme qui. اذا اول حاجه les présentatifs جايه من le verbe présenter، اذا التقديم، يا اما تنبداو c'est elle qui او لا voilà l'homme qui. من بعد l'autre moyen، كاين واحد ال moyen اخر هو les superlatifs. Les superlatifs هي مثلا la plus. اذا la plus، اذا هذا هو le superlatif، تنديرو باش ب la plus. Les comparaisons، اذا les comparaisons المقارنه، باش نديروها ب le tel ديال comme، semblable، pareil، identique، tel que. ولكن حنا خلينا في ال niveau ديالنا، في المستوى ديالكم، كتستعملوها ب comme. Elle est belle comme مثلا comme une star de cinéma par exemple. Les phrases exclamatives، إذا شنو عندنا في les types de phrases؟ عندنا déclaratif، impératif، exclamatif et interrogatif. اذا حنا ملي تنبغيو نديرو une personne en valeur، تنستعملو exclamatif. Exclamatif اذا هي la phrase qui se termine par un point d'exclamation، هاي un point exclamatif، اذا quel beau temps. Les répétitions، شنو هما les répétitions؟ هما التكرار، تنعاودو تكرار الشيء، تنبداو نعاودو ديك الحاجة عدة مرات انها تنعطيوها القيمة ديالها باش ما نساوها. L'énumération des qualités هي الترقيم او التعداد ديال الصفات، بحال اللي درنا هنايا، ها هي هاد l'énumération: l'adolescente، l'intelligente، نديرو virgule، généreuse، virgule، تنبقى نعدو الصفات ديالها. اذا غاديين وتنعدو فيهم. اذا des expressions d'intensité، اذا les expressions d'intensité هي les expressions ديال القوة، ديك التعبير القوي، هي اللي تنديرو par très، يا اما très، يا اما tellement. احنا نشوفوهم في هاد les exemples اللي غادي نخرجو هنايا. اذا نعاودو، je retiens: mettre en valeur une personne، c'est montrer ses qualités. بصفة العامة، لا بغينا نديرو la valeur d'une personne، اول حاجة المفروض ان نبينو الصفات ديالو، ses qualités. Pour mettre en valeur une personne dans une description، لا بغينا نديرو عاوتاني واحد التثمين او التقييم واحد الشخص في la description، on dispose، dispose هي لدينا، plusieurs، تيكون عندنا بزاف ديال الطرق، des expressions ديال الجمل او ديال التعابير، telles que، راه ماشي هادو هما اللي كاينين، nous avons plusieurs. غنوصفو مثلا عندنا البعض les présentatifs. اذا les présentatifs هي التقديم، مثلا c'est elle qui، ها هي c'est elle، حنا قدمنا c'est elle qui، او لا voilà l'homme qui. اذا هاد les présentatifs منين مأخوذة؟ من le verbe présenter. ملي تنقولو présenter هي présenter quelqu'un، تتقدم، اذا التقديم. Les superlatifs، parmi les superlatifs les plus تنستعملوه حنايا دابا هنايا، نمشيو على الدرس ديالنا، هي la plus، هي elle est la plus belle مثلا. هي أكثر جمالا. Les comparaisons، إذا les comparaisons هي المقارنة أو التشابه. ما بين les outils ديال المقارنة هما كاينين بزاف، ولكن هنا داير لكم comme، نعتمدو على comme، حيت هي كاينه comme، pareil، identique، semblable، et cetera. Elle est belle comme une star، مثلا بحال واحد النجمة. Les phrases exclamatives، اذا تا les phrases exclamatives تا هما parmi les moyens ديال de mettre une personne en valeur. شنو هي la phrase exclamative؟ هي la phrase qui se termine par un point exclamatif. Les répétitions، هو التكرار، تبقاو نكرروا الشيء. مثلا l'énumération des qualités، التعداد ولا الترقيم ديال الصفات، بحال اللي غاديين هنا، هما غاديين تنقولهم ها. Les expressions d'intensité هما التعابير ديال القوة الشيء، مثلا très، tellement، c'est très bien، je m'entraîne. Enrichir les phrases suivantes en employant des expressions et des procédés de mise en valeur. Fatima est intelligente. إذا غادي ندير Fatima est plus intelligente. هي أكثر ذكاء. Ali est beau. هي Ali est beau. نقد ندير ah Ali est beau point d'exclamation أو لا comme Ali est beau au point d'exclamation. غندير هنايا، درت هنا باش درتها بلا super، هاهي superlatif، le superlatif هنا باش درتها بلا phrase exclamative. هنا عندي يحيى est timide، يحيى est tellement timide، باش درتها ب l'expression d'intensité. C'est très bien. Faites des phrases dans lesquelles tu utiliseras les moyens de mise en valeur هيا suivante. L'exclamation مثلا، هيا le voilà، غادي نشوفو هنايا، هيا l'exclamation: quelle fille merveilleuse او لا oh comme Leila est généreuse. إذا هاي الجملة: quelle fille merveilleuse point d'exclamation او لا comme Leila est généreuse. عندك le choix تاخد هاد la phrase هادي ولا la phrase هادي. الجملة الثانية le superlatif. إذا le superlatif: حسن est le plus courageux أو لا ليلى est la plus douce أو لا سعاد est très. إذا حسن est le plus courageux أو لا ليلى est la plus douce. إذا هنا شنو استعملنا هنا؟ Expression درنا شنو في نظريتكم؟ إذا le superlatif باش ماركينا، ها هي le plus، وهنا في la plus vous avez le choix، يا اما تاخذ هاد الجمله هادي يا اما الجمله هادي. الثالثه والاخرى l'expression de l'intensité، عندنا يا اما très يا اما tellement. Donc اش غادي ندير؟ سعاد est très timide، ها هي ب l'intensité très، ou سعيد est tellement timide، est tellement timide. C'est très bien. Donc les هما الجمل l'exclamation، ها هي quelle fille merveilleuse او لا comme ليلى est généreuse. عندي الجملة الثانية le superlatif: حسن est le plus هيا courageux أو لا ليلى est la plus douce. عندي عاوتاني l'expression ديال de l'intensité، شنو درت؟ هيا سعاد est très timide أو لا سعيد est tellement timide. Vous avez le choix. Et on passe d'abord. Voilà la réponse. Je m'entraîne. C'est très bien. Donc je développe. En pratiquant du tableau ci-dessus, utilise la comparaison pour mettre en valeur les personnages cités. إذا ملي تنهضروا على la comparaison، إذا تنهضروا خصنا واحد l'outil، وال outil اللي غادي نستعملو حنايا نديرو بالبساطة هو comme. إذا عنتر باش معروف؟ عنتر معروف بالشجاعة. إذا عنتر معروف بالشجاعة، شكون هو هنايا اللي معروف بالشجاعة؟ واش le singe، واش le lion، واش chat ولا gazelle؟ إذا هو le lion. إذا عنتر غنقارنو مع le lion. إذا اش غادي نقول؟ عنتر est courageux comme le lion. عنتر est courageux comme le lion. جحا باش معروف؟ بالحيل والدهاء والذكاء. اذا شكون في هاد الحيوانات اللي بقى لنا؟ هو ال singe وال chat اولا ال gazelle؟ اذا اش غادي يكون؟ يكون بحالو بحال le singe، الذكاء ديالو malin، فيه الحيل. اذا جحا est malin comme un singe اولا le singe. جحا est malin comme un singe ولا le singe. عندنا عويطة، عويطة لاعب رياضي ديال العدو الريفي، اذا تيجري في المسافات 1500. شكون اللي معروفة تتجري في الغابة، في le désert، عندها la vitesse وتجري مزيان، اللي تتهرب من السبع؟ اذا la gazelle هي الغزالة. اذا عويطة est rapide comme la gazelle او لا une gazelle اللي عجبك. اذا بروس لي فايتين تفرجين في الافلام ديالو، ملي تيكون تيدير ال combat ديالو تيكون ديما تيدير ديك التمواك ديال le chat، ديال المش. اذا بروس لي كيفاش غادي يكون؟ والمش عاوتاني باش معروف؟ معروف بالخفه ديالو. راك تشوف المش ينقز من سطح لسطح، كيف الحركات ديالو شحال خفيفه بزاف، سريع الرد. اذا بروس لي est agile comme le chat ou un chat. Donc c'est très bien. Voilà la réponse de la page 80, 98. 98. J'espère que vous avez bien compris ce que j'ai fait. Merci de votre aimable attention et j'espère que vous avez bien compris. N'oubliez pas باش تدعيو معنا بالرحمة والرحمة لوالدينا، وشكرا على كل من شارك وساهم من قريب أو بعيد، لأن احنا المبتغى ديالنا بحال اللي تنقولوا دائما هو إعطاءكم الفرصة باش تعلموا هاد اللغة هادي. أنايا والزملاء الآخرون تاهما مشكورين، الله يرحم ليهم الوالدين على هاد الدور اللي تيقوموا به، اللي تنساعدوا به المؤسسات التعليمية ديالكم باش انكم تنتوما توفقوا وتعلموا وتبقاو تشاركوا في القسم ديالكم، وبشويه بشويه الانسان سيتعلم. ما دمتي انك عندك عقل راك تتعلم. نتمنى لكم التوفيق والنجاح في الحياة ديالكم. إذن هذا هو المبتغى، الهدف المنشود ديالي أنا هو هذا، أننا نقدموا شي حاجة لهذا الوطن هذا، ساعدوا أبناء ديالنا. Donc en grosso modo بان الدرس ديال اليوم تيتعلق بانك لا بغيتي توصف واحد الانسان وتستعمل mettre en valeur les qualités، خصك دير les qualités، وكاينه واحد les moyens ديال mettre en valeur. عندك التقديم، عندك le superlatif، عندك la présentation، le superlatif، عندك les phrases exclamatives، عندك la répétition، l'énumération et des expressions d'intensité. Donc, à bientôt et à la prochaine fois, إن شاء الله.